Gehai, tini sang Triprasa Civil Society, Sara Tripura 24 घन्टा बन, abono sang sajawai sang bhaina oro bon ni lama ka solaika ampi area ni bisingo seswa bazaro age sang tabo paithak digi thangka sang bon santipurna bhabe khlaika ampi ro thangmo joto office BDO office joto no thang sang bon khlaika hat bazar ampi joto no bondo khlaika ge borok rok bhaina joto bon no respond robaika ge sang santipurna bhabe no bon sang khaika abono sanabagui sang ta last sang aro jeto bon to 24 घन्टा haipano tabo kisa hor ang thangjaka sanjang thangkha hanbangoi baksa baksa naw kihilbaika ge aro jaga koyek jona 10-15 jona to tongnai na borok to khna phungni 6ta ni tammani jorana je bon ni meyat jorana borok tongnai abono sang oro joto pal pal khe tonglia kuthumui tonglia ni o hani bangoi bono sana bagoi rono nohormani hake omuti tabo uthum like malkhung rok lai jakni tabo jodi si malkhung rok jodi phaika khelai emergency ge bono lai rajaknai emergency angya aborono ba jeto bon ni out bisingo tongo abono ba lai rajak ya